Un vrai Noël. Cette année, le Père Noël est bien embêté. Il est arrivé beaucoup trop tôt pour apporter les cadeaux. Il n'y avait presque pas d'avion dans le ciel. Le Père Noël regarde sa montre et fronce les sourcils. Le grand reine lui dit alors: « Allez, donc faire un petit tour en bas. Moi, je surveille traîneaux et cadeaux sur le toit. » « Sacrée bonne idée !» s'écrie le vieil homme. Pas question de descendre par la cheminée. Il se ferait tout de suite repérer. Il dévale un escalier de secours pour débarquer incognito sur le trottoir. Dans la rue, inondée de lumière, il y a foule. Et comble de tout, il y a des Pères Noël partout. Des grands, des moyens, des tout petits, dans les vitrines, sur les murs, suspendus en l'air. Le vrai Père Noël n'en revient pas. Cette ville dégouline de faux Père Noël. Et voilà que l'un d'eux, téléphone portable à l'oreille, le bouscule et s'exclame: « Oh, décidément rien ne va. Des problèmes ?» lui demande le Père Noël. Le faux Père Noël explose. Sous le sapin du grand magasin, une file d'enfants m'attend. Mais dans quelques secondes, ma femme va me mettre au monde notre petit. Le Père Noël lui dit: « Ne vous faites aucun souci. Allez voir naître votre bébé. Moi, je vais vous remplacer. » Dans le magasin, ruisselant de lumière, il y a foule. Et comble du tout, il y a des faux sapins partout. Ouf, enfin le voilà, murmurent les enfants. Le Père Noël prend place sous un faux grand arbre géant, coincé dans son fauteuil. Il ferme ses paupières et se dit: trop de lumière, trop de bruit, et crac, toute l'électricité saute. Mais dans le silence, dans le noir, personne ne s'affole, car aussitôt, une par une, des milliers d'étoiles s'allument. Un vrai conte de fées. Les enfants et les parents émerveillés se mettent à chanter tous les chants de Noël qu'ils connaissent. Quand la lumière revient, le Père Noël a disparu et une bonne odeur de résine de sapin emplit le magasin tout entier. Dehors, des flocons légers se mettent à tomber. Tout là-haut, dans son traîneau, le Père Noël se réjouit. « Hi, mes reines, ça, c'est un vrai Noël ! Ho, ho, ho !» Voilà les amis pour la première histoire. Bonhomme hiver. J'adore manger, mais j'adore aussi les histoires d'amour, dit Sourisette d'un air rêveur. Écoutez ce que j'ai vu un jour de mon petit trou de souris. Seule dans sa chaumière, petite mère joue de l'harmonica. Do, mi, sol, do, la. Mais soudain, poc, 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 tombe la neige, poc, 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 tombe la neige sur son toit. Alors, en un éclair, petite mère abandonne son harmonica. Hop, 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 tresse guirlande de pommes, rubans et papillotes, branches dorées et moussues, et en une couronne qu'elle accroche à sa porte, en signe de bienvenue. Seul dans la clairière, Bonhomme hiver sort de sa grande besace des fleurs de glace, qu'il sème par-ci par-là, des fleurs de glace qui volent de ci de là, et poc, poc, poc,
se pose doucement en un grand tapis blanc. Do, mi, sol, do, la. Le son de l'harmonica guide Bonhomme Hiver jusqu'à la chaumière. Toc, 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 il frappe à la porte et s'enivre du doux parfum de la couronne de pain. Toc, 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 s'ouvre alors la porte. Dans un flot de lumière, voilà petite mère qui, au son de l'harmonica, danse la polka. Avec Bonhomme Hiver, do, mi, sol, do, la. Dans une ronde folle, ensemble ils s'envolent pour une nuit de gaieté. Do, mi, sol, do, ré. Dans la cheminée, le feu chante aussi, le feu chante et rit. Quand il est temps de partir, Bonhomme Hiver laisse à petite mère un joli souvenir. Il pose son doigt sur une bûche de bois qui se transforme en chocolat. C'est depuis la rencontre de petite mère et Bonhomme Hiver que l'on mange à Noël des bûches glacées au chocolat. Voilà les amis, je vous donne rendez-vous demain pour une autre histoire. Bye bye.